Mae'r fideo yma'n mynd i edrych ar sut i ddatrys hawliadau gyda llythrennau ar y ddwy ochr. Unwaith eto gan ddefnyddio'r dull cydbwyso. I ddechrau fan hyn, edrychwch pa ochr ar y faliad sydd ar mwyaf o lythrennau. So mae 6 dyp fan hyn, a dim ond 2 dyp fan hyn. Ffordd syml o wneud hwn yw cadw y 6 dyp, a wedyn ceisio cael gwared o negatif 18. Cofiwch, gwrthwyneb i negatif 18 yw adio 18. So os fi'n adio 18 i'r ochr yma, fi'n adio 18 i'r ochr hyn. Sylwch, fi'n adio'r rif o dan y rif sy'n yna yn barod. So fi nawr yn gweud 6 dyp, negatif 18, adio 18 yn gadael 0. A mae hwnna'n cydbwyso gyda 2 dyp. A edrychwch yn ofalus, mae gen i positif 22 a fi mae'n adio 18. So mae hwnna'n gwneud positif 40. Nawr sylwch, mae 6 dyp yn cydbwyso gyda 2 dyp adio 40. Os fi'n lliwio be nes i cadw lan fan hyn, a fi mae'n lliwio be fi eisiau cadw fan hyn. So fi mae'n cadw y 40. Sydd yn meddwl, mae rhaid i fi gael gwared o hwn. 2 dy. Mae 2 dy dim byd o flaen sy'n meddwl bod yn positif. Cofiwch gwrthwynebu positif yw negatif, so fi'n tynnu 2 dy o'r ddwy ochr. So 6 dy tynnu 2 dy yw 4 dy. A mae 4 dy yn cydbwyso gyda positif 40. Cofiwch o'r fideos neu o'ch gwaith blaenorol, mae rif yn stac i lythyren a meddwl bod lluosi rhwngthyn nhw. So gwrthwyneb i lluosi gan 4 yw rannu gan 4. Felly fi'n rannu'r ddwy ochr gan 4 sy'n gadael fi gyda dy. 1 dy yw 40, positif 40 rannu gan 4, 10. O'ch chi wedyn gallu amnewid y 10 nôl mewn i'r ofaliad. So 6 lot o 10 yw 60, tan 18 yw 42. A wedyn 2 lot o 10 yw 20, a 22 yw 42, so mae'n cydbwyso. So os fi'n mynd i'r ail enghraifft, 6 tab minus 5 yn cydbwyso gyda 2 tab plus 8. Mae mwy o tabs ar yr ochr yma, so fi eisiau cadw hwn. So os fi'n mynd cadw hwnna, fi angen cael gwared o negatif 5. So gwrthwyneb i negatif 5 yw positif 5, so fi'n adio 5 i'r ddwy ochr. Negatif 5 adio 5, mae hwnna'n mynd i 0 sy'n gadael 6 tab ar ôl. Mae'n cydbwyso gyda 2 tab plus 8. Adio 5 yw 13. So mae'n 13. Fi nawr eisiau cadw'r 13. Positif 13, sorry. So fi mae'n tynnu 2 dy o'r ochr hyn. Tynnu 2 dy o'r ochr yma. Cadw'r cydbwysedd. Beth bynnag chi'n neud un ochr, chi'n neud i'r ochr arall. So 6 tab minus 2 tab yw 4 tab. 2 tab tynnu 2 tab yw 0 sy'n gadael just hwn ar ôl. Just fel yr un o'ch ben, mae 4 yn stac i tab, so mae lluosi rhwngthyn nhw. Gwrthwyneb i lluosi gan 4 yw rannu gan 4. So mae 1 tab yn 13 dros 4. Dros 4 sy'n ffracsiwn pendrwm. Neu 3 ag 1 cwarter. Neu 3.25. Wedyn os fi'n edrych ar enghraifft 3 a enghraifft 4, mae 5 tab yn afel y 42. So 5 lluosi rhywbeth yw 42. So gwrthwyneb i lluosi yw rannu gan 5. So 1 tab yw 42 dros 5. Ffracsiwn pendrwm. Neu sawl 5 sy'n ffito mewn i 42 yw 8. Gyda 2 ar ôl, a gan bod chi wedi rannu gan 5, mae'n 2 pumed. Neu, os chi yn sgwennu fe fel digolyn, deith y mas fel 8.4. Gyda'r un ola, sylwch, w rannu gan 8 yw 4, a gwrthwyneb i rannu gan 8 yw lluosi gan 8. So w yw 4 lot o 8, felly w yw 32.
Mae'r sgiliau yma'n really bwysig ar gyfer eich tegais. Dros y dudalen mae gen i gwestiynau i chi ymarfer, 6 cwestiwn i ymarfer. Nawr yw'r amser i stopo'r fideo i chi geisio ateb rhain eich hunan. A wedi chi cael amser i ateb nhw, dyma'r atebion sydd gen i. 2 yw y rhif yma. 9 dros 2. Triwch y cwestiynau pob lwc.